Ceyda'nın resimleri. Bugün Ceyda'nın doğum günü. Arkadaşları onun için sürpriz bir doğum günü partisi hazırladılar. Sınıfı süslediler, aldıkları hediyeleri sakladılar. Ceyda tüm bunlardan habersiz okula geldi. Her zamanki gibi arkadaşlarıyla oyun oynadı. Sonra birdenbire bütün çocuklar "Sürpriz!" diye bağırdılar. Öğretmen üzerinde 5 mum olan bir pasta getirdi. Tüm arkadaşları yüksek sesle "İyi ki doğdun Ceyda!" dediler. Ceyda arkadaşlarının hazırladığı sürprize çok sevindi. Elini kalbinin üzerine koydu. "Teşekkürler," dedi. Ceyda mumları üflemeden önce arkadaşları "Bir dilek tut Ceyda," dediler. Ceyda mumları üfledikten sonra birlikte pastayı yediler. Arkadaşları Ceyda'ya boya kalemleri ve bir resim defteri hediye ettiler. Çünkü Ceyda resim yapmayı çok seviyordu. Çok güzel resimler yapıyordu. Ceyda ve arkadaşları bu güzel günü hatırlamak için birlikte fotoğraflar çektirdiler. Tüm çocuklar fotoğraf çektirirken "Gülümse," dediler. Sonra bir müzik açıp birlikte dans ettiler. Ceyda hediyesini annesine göstermek için sabırsızlanıyordu. Resim defterini hiç aklından çıkarmıyordu. Annesi Ceyda'yı okuldan almaya geldi. Ceyda arkadaşlarına el salladı. Ceyda o gün neler olduğunu annesine anlattı. Yeni defteri ve boya kalemleriyle resimler yapmaya başladı. Defterine kuşlar çizdi. Kediler, köpekler, böcekler, arılar, rengarenk çiçekler çizdi. 4 nala koşan atlar, zıplayan kurbağalar çizdi. Balıklar çizdi ve hatta penguenler. Ceyda resim yapmayı çok seviyordu. Çizdikçe aklına yeni resimler çizmek geliyordu. Bu sırada annesinin sesini duydu. "Ceyda, hadi uyu artık, yoksa sabah uyanamazsın," diyordu. Ceyda resim defterini yatağının başucuna koydu. Yatağına uzandı ve uyudu. En son çizdiği resim en sevdiği resimdi. Bu resmi annesine bile göstermemişti. Çünkü bu resimle yarın arkadaşlarına sürpriz yapacaktı. Sizce arkadaşlarına nasıl bir resim çizmiş olabilir? Daireler Ormanı'nın kralı. Bilge her sabah annesiyle birlikte anaokuluna gidiyor. Bilge'nin okulu evlerine çok yakın. Sabahları okula giderken araç yolu çok gürültülü oluyor. Her yerde sürücüler korna çalıyor. Annesi Bilge'yi "Sakin ol Bilge, ben buradayım," diyerek sakinleştiriyor. "Sussun, sussun araba," diyor Bilge. Korna sesinden hiç hoşlanmıyor. Bilge her gün aynı yoldan geçmeyi seviyor. Parkın olduğu yolda meşe ağaçları var. Bilge ağaçlara bakmaktan hoşlanıyor. Parkta pek çok kırlangıç var. Sabahları kimse yokken tahterevalliye kırlangıçlar konuyor. Bilge kırlangıçları saymayı çok seviyor. 1 kırlangıç, 2 kırlangıç, 3 kırlangıç. Bugün 3 kırlangıç var. Bilge okula gelince her zamanki sandalyesine oturuyor. Zeynep öğretmen ona yaklaşarak "Hoş geldin, nasılsın Bilge?" diyor. Bilge "İyiyim öğretmenim," diye cevap veriyor. Bilge öğretmenini çok seviyor. Anaokulunda pek çok güzel resim yapıyor. Ayrıca şarkı söylüyor, dans ediyor ve deney yapıyor. Zeynep öğretmen sınıftakilere sesleniyor. "Haydi oyun zamanı." Sonra Bilge'ye dönüp "Bilge, sen nerede, hangi oyuncakla oynamak istersin?" diye ekliyor. Bilge "Blok merkezi, dairelerle oynayacağım, daire döndüreceğim, araba süreceğim," diyor. Bilge blok merkezine geçiyor ve daireleri eline alıyor. Yanına arkadaşı Özüm geliyor. Özüm, "Bilge, beraber araba sürelim mi? Trafik oyunu oynayalım," diyor. "Sürelim," diyor Bilge. Beraber oynamaya başlıyorlar. Sonra yanlarına Murat ve Yeşim de geliyor. Bir arada trafik oyunu oynuyorlar. Daha sonra öğretmen, "Şimdi şarkımızı söyleyelim, hep beraber dans edelim," diyor. Tüm çocuklar müzik eşliğinde dans ediyorlar.
Öğretmen, dans etmekten yorulan çocuklara hayvanlarla ilgili bir kitap okuyor. Kitap bitince de çocuklar, hadi bu kitapta geçen hikayeyi canlandıralım, diyor. Öğretmen hikayeyi canlandırmaya başlarken Bilge'nin bloklarla oynamaya devam ettiğini görüyor. Öğretmen, Bilge düşün bakalım. Ormanda hangi hayvanı canlandırmak istersin? Bilge, ben daireyle oynayacağım. Öğretmen, şöyle yapalım. Burası daireler ormanı olsun. Sen de bu ormanda yaşayan bir canlı ol. Bilge gülümsüyor ve tamam diyor. Çocuklar hayvan maskelerini takıyor ve hikayeyi canlandırmaya başlıyorlar. Bilge ise hangi maskeyi takacağını düşünüyor. Özüm elinde bir kral tacı ile Bilge'nin yanına geliyor. Bilge istersen bunu tak, sen de daireler ormanının kralı ol, diyor. Bilge seviniyor ve hemen tacı takıyor. Arkadaşlarıyla birlikte daireler ormanında el ele tutuşuyorlar ve birlikte oynuyorlar. Öğretmen çocuklara, daireler ormanı nasıl bir yer olabilir, oranın resmini yapabilir misiniz, diyor. Tüm çocuklar hayalindeki daireler ormanını çiziyor ve boyuyor. Öğlen olunca babası Bilge'yi okuldan almaya geliyor. Sınıf panosuna bakarken tam ortada kral tacı takmış bir çocuğun fotoğrafını görüyor. Ertesi sabah Bilge annesiyle birlikte aynı yoldan okula yürüyor. Parka yaklaşınca tahterevallenin üzerinde kaç tane kırlangıç var sayıyor. 1 kırlangıç, 2 kırlangıç, 3 kırlangıç, 4 kırlangıç. Bugün 4 kırlangıç var, diyor Bilge. Elma ile gelen arkadaşlık. Merhaba, ben Çağıl. Anneannemin yaşadığı şehre yeni taşındık. Artık yeni bir okula gideceğim. Bu şehri çok seviyorum. Burada çok güzel bir oyun parkı ve birçok meyve ağacı var. Ben meyve bahçesinde oyun oynamaya bayılırım. Yaşasın! Bugün anneanneme yemeğe geldik. Hoş geldin Çağıl. Artık daha çok birlikte olacağız, dedi. Ama burada hiç arkadaşım yok anneanne, dedim. O da bana, üzülme Çağıl, burada da birçok arkadaşın olur, dedi. Yemekten hemen sonra bahçeye çıktık. Anneannem ile top oynadık. Çok gol attım. Gol, gol, gol. Ama anneannem biraz yorulmuştu. Çağıl, ben çok yoruldum. Biraz dinleneyim. Sen oyna burada, dedi. Tamam anneanneciğim, dedim. Bahçede kocaman bir elma ağacı vardı. Ağaçtaki elmalar çok güzel görünüyordu. Yerden bir sopa alıp elmalardan birini düşürmeyi denedim. Of, bir türlü olmuyordu. Ağaca çıkmaya karar verdim. En alçak dalı sıkıca tutunup ağaca tırmandım. Elmalara yaklaşmıştım ama uzanamıyordum. Aşağı bakınca çok korktum. Aşağı da inemiyordum. Ağaçta kaldım. Anne, baba, anneanne yardım edin, diye seslendim. Biraz bekledikten sonra birinin bana seslendiğini duydum. Ağaçta mı kaldın? Korkma, ben hemen annemi çağıracağım, dedi ve gitti. Annesi geldi ve merhaba ben Aynur, şimdi seni tutacağım ve aşağı indireceğim, dedi. Sonra elini tutmamı istedi ve belimden tutup beni ağaçtan indirdi. Çok teşekkür ederim Aynur teyze. Rica ederim. Bak, bu oğlum Yağız. Bana Yağız haber verdi. Teşekkürler Yağız. O sırada anneannem ve annem de geldi. Demek komşularımızla tanıştın Çağıl. Evet anneanne, Aynur teyze ve Yağız beni ağaçtan kurtardı. Annem, ağaca tırmanırken biraz dikkatli olmalısın, dedi. Annem haklıydı. Annem Aynur teyzeye ve Yağız'a teşekkür ederek onları eve davet etti. Annemin yaptığı keki komşularımızla birlikte yedik. Sonra arkadaşım Yağız ile birlikte oyuncaklarımla oynadık. Bu şehirdeki ilk günümde yeni bir arkadaşım oldu bile. Yağız çevresini dikkatle dinliyor ve her şeyi aklında tutuyor. Bahçedeki ağaçların türlerini ve yerlerini ezbere söylüyor. Evleriyle okul arasındaki yolu çok iyi biliyor. Yağız ile aynı sınıftayız. Öğretmenimiz Yağız'a sınıfı ve okulu elinden tutup dolaştırarak öğretmiş. Tüm eşyaların sabit bir yeri var. Böylece Yağız sınıfı çabucak ezberlemiş.
Hiçbir şeyi unutmuyor. Eşyaların yerlerini değiştirirken Yağız'a haber vermemiz onun işini kolaylaştırıyor. Yağız sesler konusunda uzman. Duyduğu her sesin neyin sesi olduğunu hemen anlıyor. Onunla birlikte okula gitmek çok eğlenceli. Yolda yürürken duyduğumuz seslerin nereden geldiğini tahmin etme oyunu oynuyoruz. Öten kuşun hangi ağaçta ve büyük bir kamyonun ne kadar uzakta olduğunu sesini dinleyerek anlamaya çalışıyoruz. Yağız ile okuldan sonra da bahçede oyun oynuyoruz. Beraber şarkı söylüyoruz. Anneannem bize kitap okuyor, masal anlatıyor. İşte anneannem yine seslendi. Çağıl, Yağız geldi. Hemen onun yanına koştum. Yaşasın, Yağız, hoş geldin. Anneannem bize hangi masalı anlatacak çok merak ediyorum, dedim. Yağız da bana, ben de çok merak ediyorum, dedi. Anneannem masala başlamadan, evet, bugünkü masalın adı Elma ile Gelen Arkadaşlık, dedi.